Mheshimiwa Gavana ntwatwara bakumunyamira asomo Gavana okuruku Amos Nyalibo oromo Gavana kurose kiama kya UPA ayemuna Gavana okay baki differences mu bwate chebya mano mutobodem okay banga Mheshimiwa Nyalibo gare semengao na yegore ngao ugatina nere ugakwara naba senator Moses Kireke Nyengima ugakonyo mugakoria konyo baire bobe akaja koina niwa intumuna abagusinta te ko basaba oika twanchane onye totagete munegesa kutose kuchi motwe omonto muno yo simba arati okonyeranga nyamira ne yaito usine yaito obeka abantu baito amo tomobwatesie egere togende motwe oyo tarieta ya usiyoka oneta ya ekomoreka usi engima and because of that totadanga tuta makwado myagere nakoamba tutam ngarokingo igeni akego ambe tamulere mbuyamano nyasaye abasesenia